Nekk sɛiɣ un principe, ma ifat kecmeɣ s axxam, aql-i di tmurt n Leqbayel, di Fransa. Deg uxxam nhedder s teqbaylit, ma ifat ffɣeɣ-d ur berra, xeddmeɣ nekk d Iṛumyen, tu es obligé, parce que fehmeɣ si zik belli tamurt-inna-nsen bḍan-tt, fesslen-tt i warraw-nsen, mačči nekkni. Nekkni ma yella kra aɣ-d-iṣaḥen, tisigert-nsen. Donc ma yella tebɣiḍ ad tɛiceḍ am nitni, ilaq ad tkecmeḍ gar-asen. Mais ilaq ad tẓerreḍ iman-ik belli deg uxxam-ik, aql-ik-id di tmurt n Leqbayel. Donc nhedder s teqbaylit, tout ce qui se passe akk s teqbaylit, cukkeɣ d ayen i d-iselken. Voilà. Tettidireḍ taqbaylit-ik amek qqaren pleinement, même dinna. Tu es obligé. Axaṭer ma tettuḍ taqbaylit-ik, yettusemma tettuḍ iman-ik, tnekreḍ imawlan-ik, mačči, c'est impossible. Yiwwas nnan-as i Ccix Muḥend, neɛma Ccix Ɛebdin Ddaci d argaz. Kul yiwen acu i d-yenna, netta yebɣa ad ten-ijerreb, yenna-yas i kenwi d acu twalam. Yiwen inṭeq-d yenna-yas nekk ɣur argaz cclaɣem. Wayeḍ inṭeq yenna-yas anɛam a ccix, nekkni argaz d win i yesɛan les muscles et tout ça. Kul yiwen acu n teḥkayt i d-yewwi. Après idewwer ɣur-s, yenna-yas nekk ad awen-iniɣ, yella wannect-a, mais mačči ala annect-nni i yellan. Yenna-yas nekk ɣur-i argaz d izem gar yizmawen, c'est-à-dire iruḥ ad d-yawi ayla-s gar yizmawen, ilaq ad t-id-yawi. D uccen gar wuccanen, ilaq ad iḥerrec am netta am wiyaḍ ad d-yawi ayla-s, mais ad yili d awtul zdat widen yelhan. C'est-à-dire yeẓra belli ɣas yif-iten, yezmer ad ten-ikrazi, mais yerra iman-is d awtul. Et pour moi, tinna la définition de l'humilité, ur tt-tettafeḍ ara di tektabin, tu vois.